Response aha toh Pradesh sorkar pra khushi khushi cholai ase aro central sorkar laga eku galti nai. Tirek hoishe Nagaland sorkar pra funds khan khushi khushi istimal kura nimite tangka diate diri hui aro resources khan age jana dikhe. National Investigation Agency khan choita states laga 13 shak kura jagate talash mari ase ISI logote mili kena thaka uporte. Talash to MP, Bihar, Gujarat, Karnataka, Maharashtra aro UP te chuli ase aro khas documents aro saman khan hoishe. Shiv Sena leader Sanjay Raut karone musibat barai ase. Enforcement Directorate pra tai laga Maitri residence te talash marishe aro rupees 1034 crore Patra Chawl land scam mamla uporte. Raut koishe tai galat kam kura nai aro sob political vendetta matishe. Hello viewers, apni khan sai ase NLTV News Now, ami Mlison Laimchen, etia detail janai dibo. NPF leader Azo Nienu Tenyimi Youth Organization Dimapur laga general program te media pra alliance opor huda homoi Azo koishe NPF to alliance nimite khula ase. Party to friends aro enemies nai aro ekta party pra alliance nimite tai ke approach kurishe hoilebi tai ekla pra faisla to lobole para nai. Azo pra koishe NPF to etia alliance nimite khota kuribole bishi joldi ase aro judi alliance kurishe koile tai khan December moina te hi janai dibo. Azo pra aro janaishe NPF to sob 60 seats te contest kuribo mon jai hoilebi seat sob te to contest nakuribo nishina ase kintu strength sai kena hi faisla to lobo koishe. Government of the People's Republic of Nagaland pra janaishe, Government of India aro NSCN laga bitor te 3rd August 2015 te historic framework agreement sign kura to commemorate kuri kena 3rd August 2022 te ekta Thanksgiving program ekta thakibo. Etu program to Council Headquarters Church Hebron te thakibo aro leaders, executives, steering committee laga members, council kilonser aro members sob ke program attend kuribole janaishe. Aro venue te morning 10 baji te ponchibole bi janaishe. Nagaland National People's Party pra Naga political jhamela opor joldi peaceful aro acceptable solution anibo nimite support kuribo koi kena elan kurishe. Party pra state aro central sorkar ke peace process to bahana di kena nakuri kena joldi hosa khota aro maturity pra right kadam uthabole janai dishe. Party pra solution before election opor khara ase koishe aro public laga sentiments logot nakhilibole koishe. Etu faisla to Nagaland NDPP, NPP parent body aro sob district representatives laga consultative meeting Dimapur te thaka homoi loishe. Nagaland Pradesh Congress Committee President K Therie pra Nagaland State te funds khan ahia to Pradesh sorkar pra khushi khushi istemal kuri ase aro Central sorkar ke ilzam lagabole naparibo koi kena janaishe. K Therie pra state funding te ulta bhabna thaka opor press release te jankari dishe. Press note te tai koishe state ke fund kuria to Constitution of India Article 280 pra ase. 42% total net proceeds khan states aro union territories te transfer kure. Aro etu funds khan to sob moina laga puila din te bhag kure. Therie pra janaishe, etu kun pra bhi rukhabole napare. Press release te koishe, Nagaland Pradesh laga bishi dangor loans khan loi kena ase aro itya baki tera bole deduction thaka nimite Nagaland laga non-plan resources te nuksan hui ase. K Therie pra press release te koise, Nagaland pra funds khan khushi khushi istimal kura karone resources khan generate kuribole napari kena ase. Etu hi nohoi kena Nagaland ke Atal Bihari Vajpayee India laga sorkar kuria homoi special non-plan and plan assistance te rupees 365 crore dishe deficits khan bahal banabole aro 70 opor departments khan liabilities pay kuribole paribole karone. Etu eki non-plan assistance of rupees 736 crore aro rupees 326 crore plan assistance to Doctor Manmohan Singh laga homoi te bi dishe koise. Kintu Prime Minister Narendra Modi etia sorkar kura homoi eku additional funds khan dia nai koi kena khobor nai koise. Di kena thakile bi etu funds to chor kuri loise, kuri loi kena thakibo pare aro Nagaland laga GST share bi thik homoi te release nakuria koi kena ilzam lagaise. Etu hi nohoi kena tangka khan bi deri kuri kena dia to funds misa mishi istimal kura nimite ase aro Finance Commission pra poisa khan nadia karone nohoi koise. Contractors ke bi tangka nadia to funds khan diversion thaka nimite ase aro central sorkar ke ilzam lagabole naparibo koi kena Thirekha pra janaise. Har Ghar Tiranga campaign nimite national flags olop din piche te Dimapur ponchibo koi kena Home Department pra khobor janaise. Etu flags khan police gari pra sob district headquarters te loi jabo. Bosti khan te flag to block development officers khan laga hath pra pabo aro town aro sheher khan te to administrators khan laga hath pra pabo. Flag to 20 inch into 30 inch hobo aro ekta flag te 20 taka hobo. Etu logote Pradesh laga janta sob ke etu campaign te hissa loi kena August 13 pra 15 tak nimite nijor laga ghor te flag to urabole janai dise. Joint Council Four Lane Foothill Crossroad pra Saturday din Old Showuba Bosti phale pra ahi kena four lane te aha ja kuri thaka opor mon dukh janaise. Etu rasta te ajikali bana culvert aro soiling khan bhari gari three axle nohoile bi 10 chaka gari khan pra biya kuri di ase. Etu karone council pra truck driver khan ke etu rasta pra aha ja kura to bon kuribi koise. Etu logote four lane Nihoto pra Cooperative Bosti ajikali banai kena thakate kunba manu khan jama kuri kena picnic khan bi kuri ase aro etu area to letera kuri ase. Etu opor council pra public ke eneka letera nakuribi koise aro judi kunba mana kura nai koile tai opor council pra kadam uthabo. NM Road National Highway 702 nabanai nimite Tizit Civil Society Organization pra phase wise agitation jabo koate Konyak Union Mon Branch pra tai khan laga full support dibo koise. Phase wise agitation nimite Tizit CSOs pra National Highway 702 te July 30 phujor 6 baji pra loi kena sham 6 baji tak jaga bandh rakhishe. Press release ekta te union pra Affluent Enterprise and Service laga contractors khan ke rasta banabo nimite bar bar koi kena bi eku jawab nade koise. CSOs pra tai khan eku jawab nadile dusra phase agitation indefinite road blockade to shuru kuribole compel hoi jabo. CSOs pra Mon district laga general public ke agitation te cooperate kuribole binti bi kurishe. Agitation homoi paramilitary, police personnel duty te thakia, teachers aro students uniform te, administration aro medical emergencies khan to agitation pra exempted ase koi kena janaishe. Kohima district laga booth level officers nimite 2 din training thaka to Saturday din khotom hoise. Etu training to Deputy Commissioner laga conference hall te ayojon kura laga ase. Assistant Election Officer Kohima R Tushimaran Aier pra koise, etu training te BLOs khan ke Registration of Electors Amendment Rules 2022 bhitor te nutun forms opor aro Garuda app kinaka chulabo etu opor te jankari dise. Urban local bodies nimite electoral roll revision to August 3 pra shuru hobole ase Mokokchung municipal area majote thaka sob wards te. Etu karone jun manu 18 sal punchise, tai khan ke documents kunba tayar rakhibi koise. Sal laga proof nimite girja nohoilebi schools khan te thaka record nohoilebi birth certificate xerox lagibo aro ajikali khicha passport size photograph duita copy lagibo koise. Indian Army aro Assam Rifles laga recruitment rallies ahi thaka nimite Mokokchung Battalion Assam Rifles pra pre-recruitment training ayojan kurise Mokokchung District laga Tuli Town te Sunday te. Pre-recruitment training rakha laga asol maksad to jawan chokra chokri khan ke nokri laga moka dibole aro youth khan ke ahi thaka Indian Army aro Assam Rifles laga recruitment rallies karone tayar kuribo nimite ase. Sob milai kena Mokokchung District pra 53 chokra aro duita chokri training te hissa loise. Training te online registration desk kam, documentation check facility bi rakhise aro youth khan pra bhal response dise. Assam Rifles training aro tradesman rally karone 240 candidates register kuri kena ase. Aro Indian Army Agnipath scheme karone 260 candidates register kuri kena ase aji tak te. Training te Agnipath scheme laga jankari thaka pamphlets khan bi bhag kurise. Mokokchung Battalion laga Tuli company khan 35 candidates karone pura training shuru kuri kena chuli ase July 25 pra. Assam Rifles laga bhal kam to youth aro town manu khan pra khushi janaise. Nagaland laga janta logote bhal rishta banabole kam age loi jai kena Mokokchung Battalion Assam Rifles khan pra medical camp ayojan kurise Longleng District laga Yongam bosti te Sunday din. Camp ayojan kura laga maksad to kinar kinar bosti te thaka manu khan ke alag alag bimar karone free medical screening dibole aro sahi ilaj dibo nimite ase. Sob milai kena 155 manu ahi kena labh paise Yongam aro osor bosti khan pra. Etu logote Mokokchung Battalion pra bi Join Indian Army Agnipath campaign shuru kurise aro sports saman khan bi bhag kurise jawan manu khan ke. Etu kam to jawan khan ke barawa di kena Agniveer hisab India te seva kuribo dibo nimite ase. Agnipath scheme laga jankari thaka pamphlets bi bhag kurise manu khan ke aro online registration desk kam, document check facility bi rakhise campaign te. Mokokchung Battalion laga bhal kam to bosti manu khan ke khushi janaise. Pura desh azadi pai kena 75 years laga khushi manai thaka homoi, Mokokchung Battalion Assam Rifles pra Har Ghar Tiranga campaign ayojan kurise Mokokchung te 29th aro 30th July te. Campaign to Azadi Ka Amrit Mahotsav laga anch te manise. Campaign rakha laga maksad to desh karone morom bharabole aro Indian national laga flag opor te jankari phelabo nimite ase. Etu program te painting competition bi ayojan kurise Assam Rifles High School event te. Students nijor laga talents khan canvas te dikhaise. Etu sat sat offline lecture aro webinar bi ayojan kurise our national flag laga opor te. Jawan khan ke jhanda laga itihas aro matlab opor jankari dise. Aro flag code of India hisab te desh laga jhanda to kinaka aro ketia urabo etu laga opor te bi gyan dise. Assam Rifles khan enaka khas jankari aro gyan dia nimite Mokokchung laga jawan chokra chokri aro students khan pra mon khushi janaise. Prime Minister Narendra Modi pra Mann Ki Baat laga 91st edition ke Sunday din address kurishe. Desh nimite manu khan pra tai khan laga jivan balidan dia nimite tribute di kena Modi koishe, Azadi Ka Amrit Mahotsav to ekta mass movement hoishe. Modi pra koishe, India to toys export kurate powerhouse hoishe, aro July mohina te sports phale pra bishi bhal naam ani ase. India khilari pra world stage te bishi bhal khilishe koishe Modi pra. Etu logote tai pra aro bi National Beekeeping aro Honey Mission initiatives pra kisan khan laga jivan bodli kuri dishe aro tai khan laga income te modot di ase koishe. Jharkhand to itia to officially Netaji Subhash Chandra Bose Junction Gomo koi kena janibo koishe. Kile mane etu station te Netaji Subhash pra Kalka Mail board kuri kena British officers ke mitabole parishe koi kena Modi pra janaishe. 91वां एपिसोड है। हम लोगों ने पहले इतनी सारी बातें की है, अलग-अलग विषयों पर अपनी बात साझा की है, लेकिन इस बार मन की बात बहुत खास है। इसका कारण है इस बार का स्वतंत्रता दिवस, जब भारत अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे करेगा। हम सभी बहुत अद्भुत और ऐतिहासिक पल के गवाह बनने जा रहे हैं। ईश्वर ने ये हमें बहुत बड़ा सौभाग्य दिया है। आप भी सोचिए, अगर हम गुलामी के दौर में पैदा हुए होते, तो इस दिन की कल्पना हमारे लिए कैसी होती? गुलामी से मुक्ति की वो तड़प, पराधीनता की बेड़ियों से आजादी की वो बेचैनी कितनी बड़ी रही होगी। वो दिन जब हम हर दिन लाखों लाख देशवासियों को आजादी के लिए लड़ते, जूझते, बलिदान देते देख रहे होते, जब हम हर सुबह इस सपने के साथ जग रहे होते कि मेरा हिंदुस्तान कब आजाद होगा, और हो सकता है हमारे जीवन में वो भी दिन आता जब वंदे मातरम और भारत माँ की जय बोलते हुए हम आने वाली पीढ़ियों के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते, जवानी खपा देते। साथियों, 31 जुलाई यानी आज ही के दिन हम सभी देशवासी शहीद उधम सिंह जी की शहादत को नमन करते हैं। मैं ऐसे अन्य सभी महान क्रांतिकारियों को अपनी विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं, जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया। साथियों, मुझे ये देखकर बहुत खुशी होती है। Nagaland aro Assam Governor Professor Jagdish Mukhi Dimapur laga Gurudwara Sri Guru Singh Sabha visit kurishe aro alag alag community leaders ke log kurishe. Community leaders pra Mukhi ke Naga local shawls present kurishe aro sob manu eki logote buhi thaka dikhi kena appreciate kurishe. Mukhi pra tai laga official kam karone visit kura nohoi koishe, hoilebi tai laga personal visit ase koi kena janaishe. Nagaland TV pra interstate border check gate opor Mukhi ke hudishe aro illegal taxation practice kura te bi hudishe. Ahibi ami khan etia jankari sabo. I told that so far we have been successful to remove all these barriers imposed anywhere within the state. Our next target is to remove the barrier with the interstate. It may take little time, but it's definitely, we are on that path, because it does not serve any purpose. Because of the GST implemented, there is no fun of having these barriers at all. This is what I feel so. You see, I told you, when all the barriers have been removed, extortion on these barriers is removed now. What remains in interstate? Interstate, our next step is there. I will definitely, I assure you, it will be removed. So we would like to know about regarding today visit of your today's here. What? Regarding your visit here today. So what was the purpose here? Oh, this is a private visit. This is, I believe in Guru Granth Sahib. And my flight is just now after 20 minutes. I carved some time to have darshan, the Guru Ghar darshan karne ke liye aaya hoon main. Already implemented. Yes, strictly. Nahi, strictly means already implemented, but strictly it is not possible until we have some National Investigation Agency pra Sunday te choita states laga 13 shak kura jaga te talash marishe ISI laga aha ja opor milap thaka nimite. Khobor hisab talash to Madhya Pradesh, Gujarat, Bihar, Karnataka, Maharashtra aro Uttar Pradesh te chuli ase itia. Agency pra Madhya Pradesh laga Bhopal aro Raisen districts te talash marishe. Gujarat laga Bharuch, Surat, Navsari aro Ahmedabad districts te talash marishe. Bihar laga Araria district, Karnataka laga Bhatkal aro Tumkur city districts, Maharashtra laga Kolhapur aro Nanded districts aro Uttar Pradesh laga Deoband districts te talash marishe. NIA pra June 25 te suo motu cognizance loishe mamla upor aro case darj kurishe Indian Penal Code sections 153A aro 153B aro Unlawful Activities Prevention Act laga sections 18, 18B, 38, 39 aro 40 te. Talash mara homoi NIA pra khas documents aro kunba saman khan bi paishe aro itia to charge chuli ase. Shiv Sena leader Sanjay Raut karone dikdari aro bharai jaishe. Enforcement Directorate pra Sunday te tai laga Maitri residence te talash mari kena. Etu talash to rupees 1034 crore patra chawal land mamla scam opor te thakishe. Khobor hisab 12ta Enforcement Directorate officials Raut laga ghor ponchise Sunday pujor 7 baji nishina te aro talash to shuru kurishe. Khobor ahi ase, itia Sena leader ke agency officials pra huda hudi kuri ase mamla opor te. ED laga raids to Raut pra duibar agency summons skip kura piche te ahishe. Raut pra Wednesday te bi vice presidential elections karone ED matia to ja nai. Aro July 20 te bi parliament session nimite ja nai. ED khan itia rupees 1034 crore land scam opor janch kuri ase aro Sanjay Raut, tai laga maki aro tai laga associates khan phasi kena ase. Raut pra galat kam kura nai koi kena janaishe aro ED pra mamla te tai ke phasai kena thaka to political vendetta matishe. Congress Party to August 5 te ekta dangor andolan ayojan kuribole ase. Desh te unemployment aro saman khan laga dam bishi uthi kena ja khilaf awaz uthabo nimite etu andolan to kuribole ase. Party to Prime Minister House gherao bi ayojan kuribo. Etu logote sob Lok Sabha aro Rajya Sabha MPs khan Parliament pra Chalo Rashtrapati Bhavan ayojan bi kuribole ase. Congress General Secretary KC Venugopal pra Saturday din etu khobor to janai dishe. Etu andolan te Congress Working Committee aro senior leaders khan sob shamil hobole ase. Samyukt Kisan Morcha pra nationwide andolan jabole faisla lua humoi Punjab laga alag alag jaga te kisan khan Sunday din 4 ghanta rail red roko andolan loishe. Andolan to 11 phujor pra shuru kuri kena 3 baji sham tak thakishe. Andolan ja laga karan to crops te minimum support price bhal pra implement kuribole laga opor te thakishe. Kisan khan pra union sorkar pra tai khan laga mang pura nakura opor te Walha, Amritsar, Bathinda te railway track khan bon kurishe aro Ambala, Panchkula, Barwala laga Shambhu Toll Plaza aro Kaithal Chika te andolan jaishe. Kisan Gurlal Singh pra koise, tai khan Delhi te andolan ja homoi center pra tai khan laga mang pura kuribole tayar hoise. Hoile bi ithia bi mang to pura kura nai koi kena janaise. Rail roko andolan ja homoi Amritsar laga railway station te passengers khan bishi stuck hoi kena thakia bi jani pai ase. Andolan jabole laga faisla to Bharti Kisan Union Lakhowal Ludhiana te state body meeting July 11 te rakhia homoi loise. SKM pra janaise, tai khan Aam Aadmi Party led sorkar opor te bi kishim kishim issues, sugarcane laga dues nadia aro white fly pra cotton crop bia kuri dia laga compensation nadia khan opor te August 3 te andolan jabo koise. Bharti Kisan Union Sidhupur President aro SKM member Jagjit Singh Dallewal pra koise, tai khan state laga Majha, Malwa aro Doaba region te National Highways block kuribo koi kena janai dise etu bi. देखिए, ये जो protest आज वल्ला अमृतसर, जो अमृतसर दिल्ली की main rail line है, वहाँ पर हम लोग बैठे हुए हैं। तो इसका मुख्य मांगे तो ये है कि एक तो जो दिल्ली में मोर्चा चला था हमारा लगभग 13 महीने, उसमें मोदी सरकार ने हमारे साथ समझौता किया था कि हम आपकी जो तीन कानून है, इसको रिपील कर लिया, वापस ले लिए हैं, और आपकी जो एमएसपी गारंटी कानून की मांग है, वो भी मान ली है, उसके ऊपर हम कमेटी बना के इसको पूरा कर देंगे। अब हमें लगता है कि एमएसपी गारंटी कानून के ऊपर सरकार मुकर चुकी है और जो कमेटी बनाई गई, वो हमें नामंजूर है। लगभग हमारी कमेटी नहीं है, उसमें से वो लोग बैठे हुए हैं, जैसे जो उनके चेयरमैन हैं संजय अग्रवाल जी, जैसे नीति आयोग के एक मेंबर हैं चंद्र जी, ये सब जो खेती कानून थे, उनके पक्षधर रहे हैं। तो हमें इनसे कोई ज़्यादा आशा नहीं अभी कि इस कमेटी से हमारा कुछ बनने वाला है। हमने इसके साथ मांग की है अभी C2 फार्मूले में 50% जोड़कर जो किसान को हर एक फसल का भाव दे करके वो भाव दिया जाए। इसी के साथ साथ अभी लखीमपुर खीरी में जो कांड हुआ था, पूरे देश ने, दुनिया ने देखा था, जिस तरह से Bengal Police pra Sunday din Congress laga tinta MLAs ke giriftar kurishe. Police pra Saturday rati MLA Irfan Ansari, Rajesh Kashyap aro Naman Bixal ke taikhan birai thaka gari te poisa rupees 49 lakh duri kena taikhan ke duri loishe aro itu MLA tinjun ke rat bhor sawal hudishe. Jani paishe, police pra sawal huda homoi itu MLA khan pra police ke poisa to tribal festival ekta nimite sari kinibole nimite ase koi kena jawab dishe. Bengal police pra itu mamla te tinjun laga case to state CID ke hand over kuri dishe aro CID pra itu mamla opor investigate kuribo koishe. Itu suspect khan ke Howrah court te loi jaishe aro tai khan ke Prevention of Corruption Act aro Indian Penal Code laga under te charges khan lagai kena ase. All India Marwari Yuva Manch laga project under te notun form kuria Marwari Yuva Manch Mandal C Dimapur Shikhar Branch pra Sunday din itu opor te project opor te Jain Bhawan te free cancer screening aro awareness camp rakhishe. Screening to Sunday aro Monday te lobole thakia janishe. Screening aro awareness camp to Sanjay aro Mantu Jain pra late Shubhkaran aro Paro Devi Jain laga loving memory opor te sponsor kurishe. Bhal assistance aro modot nimite organization pra mobile cancer screening center bus aro local doctors ke anishe. Lab technicians aro doctors khan ke kotha patia homoi janaishe, tai khan cancer laga early detection test kuri ase aro tai khan liver cancer, blood cancer, ovarian cancer aro colon cancer nishina alag alag atta test kuri ase. Itu test khan to final nohoi kena primary test ase aro itu test pra ilaj kuribole jankari diye koi kena lab technician khan pra janaishe. Under में हम लोग free screening कर रहे हैं, cancer का जो screening कर रहे हैं, plus awareness campaign भी चल रहा है हम लोग का। बिकॉज़ क्या होता है कि स्क्रीनिंग इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि बहुत आदमी को पता नहीं चलता स्टार्टिंग स्टेज में। पहला स्टेज में क्या होता है कि बहुत आदमी को पता नहीं चलता है और बाद में जब second stage, third stage में आते हैं तो वो बहुत लेट हो जाता है। तो हम लोग का ये मोटिव था, हम लोग ये इनिशिएटिव लिया कि पहले हम लोग ये स्क्रीनिंग स्टार्ट करें, सो that आदमी लोग जागरूकता फैलाए और आदमी लोग अवेयर होके आए, अपना स्क्रीनिंग करवाए। अगर पहला स्टेज में हो तो that can be cured by the medicine. आपने कहा लास्ट ईयर 21 को ये आप लोगों ने एस्टेब्लिश किया था। This year 17 जुलाई 2022 को हुआ है। 22 को अगर हुआ है तो अभी तक आप लोगों ने अलग कोई किया है? We have done many projects. This is our fifth project. और हम लोग जैसे अभी जहाँ पे फायर विक्टिम्स को भी हेल्प किया और भी काफ़ी चीज़, जैसे कि हम लोग के कारगिल दिवस, doctor. Enforcement Directorate pra West Bengal job scam te talash mara homoi Arpita Mukherjee laga ghor pra rupees 50 crore nishina cash aro sona pai kena kunba din pichete Partha Chatterjee pra poisa to tai laga nohoi koise. Chatterjee pra Sunday te Central Sorkar Hospital te check up karone loi kena aha homoi koise. Mukherjee laga ghor pra poisa pa to tai laga nohoi aro sachai to thik homoi te jani jabo. Enforcement Directorate pra Partha Chatterjee aro Arpita Mukherjee duijon ke bi giriftar kuri kena ase mamla opor te. Khobor pa hisab te Mukherjee pra ED officials khan ke koise, cash to transfers aro colleges khan pehchan kura nimite paise. BJP pra mamla opor bishi awaz utha pichete TMC pra Partha Chatterjee ke minister laga post pra hatai dise aro party pra ulai dise. Desh te 10,000 opor COVID-19 cases report kura pra Prime Minister Narendra Modi pra Sunday te janta ke COVID protocols khan manibole kuri tai janai dise. COVID laga larai itia bi jai ase aro holistic health care pra globe ekta bishi dangor impact banai kena ase koise. Modi pra tai laga Mann Ki Baat te address kura homoi te Ayurvedic ghas opor research kura te highlight bi kurise. Desh te Ayush exports te uthi ase koi kena bi jani paise. Kerala laga Thrissur district te monkeypox bimar suspect kura 22 sal manu ekjon Sunday te murise. Etu hua sat sat health officials pra mura manu laga samples to National Institute of Virology te confirmation nimite loi jaise. Health officials pra mura manu laga khandan ke lash to chulabo dibole direct korise. Mura manu ke sai thakia doctors khan pra koise, etu manu laga bimari symptoms to monkeypox logote eki ase. Bihar laga Darbhanga district te ekta undergraduate student political science paper 4 te 151 marks paise, total 100 pra. Etu incident to Lalit Narayan Mithila University te hoise. Student pra Sunday te janaise, tai asurit lagise mark sheet to dikhi kena aro koise, university to result nalua agete pra bhal pra sabo lage. Dusra galti te ekta student accounting aro finance paper 4 te 0 pa to promote kurise. University registrar Mushtaq Ahmed koise, etu incident to typing error aro student ke notun mark sheet bi dise. Etia chuli thaka Commonwealth Games te India laga poila gold medal hasil kuria to weight lifter Saikhom Mirabai Chanu pra anishe. Mirabai Chanu pra Commonwealth Games record bhangaishe aro India laga poila gold paishe. Etu hi nohoi kena Tokyo Olympic laga boxing gold medalist Lovlina Borgohain bi Commonwealth Games campaign 5x0 pra jiti kena shuru kurishe. Lovlina to etia Welsh boxer Rosie Escalus ke log kuribo quarter finals te. Etia tak India khan charta medals hasil kuri kena ase. Mota weightlifter Sanket Mahadev Sargar pra silver paishe aro Guru Raja Pujar bronze paishe. Sanket Mahadev Sargar to 55 kg category te khilishe aro Guru Raja Pujari to 61 kg category te khilishe. Etu hi nohoi kena maiki weightlifter Bindya Rani Devi pra silver medal paishe aro tai to 55 kg category te khilishe. Maiki hockey team khan bi jeet hasil kurishe, kintu maiki laga table tennis team khan hari kena tournament pra ulai jaishe. Etu opor te desh laga Prime Minister Narendra Modi pra tai laga Twitter te Bindyarani Devi, Mirabai Chanu aro dusra medal jitia athletes khan ke khushi janaishe. United States President Joe Biden to Saturday phujor aro ekbar COVID positive hoishe. Biden to symptoms to ulai kena thaka nai aro bhal hi ase, kintu alag manu laga gao howai rakhibo nimite tai isolation te rakhi ase. Jua 4 din pra tai laga test to negative ulai thakishe, kintu Saturday te positive hoishe koi kena janai di ase. To viewers, NLTV News Now te etu khobor khan loi kena news ete khotom kuri ase. अरे, तूने अभी तक कुछ किया ही नहीं। अरे, ये तो लो क्वालिटी टंकी है। होशियारी मत दिखाओ, दुकानदार ने 5 साल की गारंटी दी है। अरे, 5 साल छोड़िए, इसका पानी पिएंगे ना तो बहुत जल्दी यम